Aloha mai e nā hoa makamaka, ʻo wau ʻo Kumu Leinaʻala Kuloloio Vedder. I kēia lā e heluhelu ana wau iā ʻoukou i ka puke, Pono e Akahele a Nānā Pono i ka Nalu Nui. Kākau ʻia na Makaio Kahookūloa, kaha kiʻi ʻia na Eve Furchtgott. Aloha e nā surf dudes and dudettes! Pehea ʻoukou? ʻO ia mau nō? Shwaa! I kēia manawa, hōʻike ana wau iā ʻoukou pehea e nānā pono ai a makaʻala ai ke heʻenalu ʻoe i ka nalu nui. Eiʻa, ʻo ka mea mua, pono e nānā i ke poʻi ʻana o ka nalu. Nānā ʻoukou ma loko o ka 15 a hiki i ka 20 paha minuke. Nē ʻoe e noho a nānā, maopopo ana iā ʻoe ma hea kahi kūpono e heʻenalu ai. A i kēlā manawa āu e nānā ana i ke kai, pono ʻoe e hoʻomalō i kou kino. Nē ʻoe e hoʻomalō ʻole. E loaʻa ana kou kino i ka puaka iā ʻoe ma ke kai. Nē ʻoe he keiki hele pule, pono ʻoe e pule ma mua o kou lele ʻana i loko o ke kai. Mai poina, e nānā mua i ka ikaika o ka huki ʻana o ke kai holo i ʻole ʻoe e huki ʻia waho. Tāhoa! Nē pau kou nānā ʻana i ke poʻi o ka nalu, a huki ʻana o ke kai holo a pau ka pule a me ka hoʻomalō ʻana iā ʻoe iho. Haʻalele ʻoe me kou papa kaha nalu, kou kāmaʻa peku kai a me kou kaula papa. I kou iho ʻana ma ka nalu, pono ʻoe e kauō i kou wāwae no ka paʻa ʻana i kou holo ʻana. Nē ʻoe e mākaukau e holo kāholo, mai kauō i kou wāwae. ʻO ia wale nō, surf dudes and dudettes, a hui hou, shwaa! Pīpī holokaʻao.